Tallinna korteritehingute arv jäi oktoobris-septembrikuu tasemele. Eelmise aasta sügisega võrreldes on siiski märgatav langus. Ostja ootab aga suuremat hindade kukkumist. Kui Tallinnas on siin, ütleme aasta keskmine on siin kuskil 1200 tehingut kuus, siis täna on see langenud 900 peale. Ehk siis kinnisvaraturu aktiivsus on langenud, kuid hinnad on jäänud samaks. Praegu on õnne see, kes haarab kinni ostja pakkumisest ega võtta viimast. Soovitus on müüjatele, et enne kõike võtta ostupakkumine vastu, kui see tuleb ja mitte liiga kaua mõelda. Hindade osas on Tallinn homogeenne. Suuri kõikumisi linnaosade lõikes ei ole. Küll aga seisavad ees talvekuud oma seisakuga ja need võivad hindades mõndagi muuta. Talvekuud, need jäävad nagu nii vaiksemaks, aga nüüd on lisandunud siis see üldine olukord, mis meid on tabanud. Enamus meist soetab uue kodu ikka pangalaenuga. Samas ei tohi ära unustada, et laenata tuleb mõistlikult ning võlg on ikka võõra oma. Teatakse täpselt, millist kinnisvara soovitakse. Inimesed väga hoolikalt kaaluvad laenusummat, mis nad võtavad ja ka seda kuumakset. Ja seeläbi arvestavad ka sellega, et millise kinnisvara nad üldse valivad, et mida osta. Pealinna korterite üüriturg on juba hinnalangusele reageerinud ja suuna alla poole võtnud. Kevadel anti korter välja, mille kesklinnas, mille kuu üür oli 850 eurot, siis nüüd täpselt samasugune korter, täpselt samasuguses majas, ainult kõrval majas, anti nüüd välja 750 euroga kuus. Kalleim tänavu Tallinna uusarenduses müüdud korter läks kaubaks 1,16 miljoni euro eest.